Du, Schatz. Ja, bitte. Hest al höört? Wat heff ik nu denn al wedder nich mitkregen? Bi Heino un Olga hebben se inbroken Wekenenn. Wo is dat denn geböört? Ja, Heino un Olga wassen hier bi Sophie un Rainer, heet he, glööv ik. Ja, ja. Dor wassen se to Korten spölen. Ja. Un de hebben ja moi binanner seten un an Korten spölen. Na ja, un do gahn Olga un Heino na Huus hen un ja, inbroken. Ja, Schandarms anropen un de hebben de foort west mit Kripo un Spusi, all wat se to harrn. Genau, heel Zinnober. Dat seggt de. Aver se hebben nix klaut. Also, Weertsaken sünd dor all noch. Aver wat meenst, ja, wat meenst, wat hebben se mitnahmen? Dor kummst du nooit op. Ja, Olga kann 't ja nich weten, dat weet ik ja nich. Wenn de Heino sülke Saken fraagt. Ja, se kann ja ok, also, ne, also, se hebben Potten klaut. Heel Potten un Pannen klaut? Heel Potten un Pannen weg. Oh, dor sall Heino woll blied ween. Ja, ik glööv ok. De köönt heel Week utwärts eten gahn, denn kriggt he vernünftig Eten. Ja. Ik meen, wenn de Salaten maakt bi Grillabend, de kriggst ok nich dör't Hals. Also, dat kann se nich. Nee, ik weet. Ik glööv, du musst Heino noch even Bescheed seggen, dat de, nich dat se foort lostrülen will to Potten kopen. Dat se man bestellen. Dat düürt wat lange, dat de Bleek mal wat op Ribbens kriggt. Ik loop even röver.